Иерусалимге келбиттере. Иисус таңыра жетигер кирен атыыттары да атылахатчылары да үттелен таһарбыта. Карчылары да атчылар остолларын, кулуп атылатчылар искамияларын түңнери де аннеталабыта. Таңыра жетинеһинен ким да тугу да тутанааһарын көңүллебетеге. Итенне үйеретеригер әппіте. Мен жем, барын оруаттар үңер жейлерінен аттыны ден сұрыллы батаға әтеді ол. Оны хеге орыс бойдар ордулыра оңырпық көт. Соконюттар, уанна архиерейдар, манистен кенене қайдағыме гынан өлірір неманы көрді біттірі. Олар әрі народ біттіуіне, кини үйеретер үйерегін сөғырын ихін, кинилер Иисустан куттанар етілер. Кейхе бол бұтығар, кини үйерен әтчілерін күтті, куараттан тақсан бар бұта. Сарсырда, әрді, білі смаковницы аттынан ағынен көрбіттері, мас селігігер тие қатан қал бұтады. Петр бәғағын өйден кәләт, кинихе, «Равви, көрері!» Ән күрәбіт маған қатан қалбыт. Дебіте. Иисус итінне құрыйдан кенелерге әппіте. Әйеге таңараны итәғайыр болуң. Күрджігі әйеге әтәбін. Кім бұ қаяны, көтіғүллен тақсан муараға түз дей туран, әппітім туылуа дейін іс сүрегеттен, күратық да сарбақта баққа итәғайыр боллағына. Туға әппіте туылуа. Ол ең әйеге әтәбін. Таңараға үңергетігер, Тугуда көрдөспүккүт ихин ылыахпыт тиен итагаян туран көрдөһүн. Отчого көрдөспүккүт барыта эхиэхэ берилдиэгэ. Уонна үңэ туран, кимиэхэме хоргута саныырдаах буоллаккытына кинини бырастыыгынын. Отчого эхиге халлааннаагы агагыт, эми эхиге аниыгытын буруйгутун бырастыыгыныга. Оттон бырастыыгыммат буоллаккытына халлааннаагы агагыт эми эхиге аниыгытын буруйгутун бырастыыгыныа суага. Онтон әме Иерусалимге келбіттері. Иисус таңыра жетігер сырыттағына архиерейдар, соконюттар уанна аға бағылықтар кенеғе кәлін. Қанлық бір апқынан ән итіннік бұғыланның. Кем әйеғі итіннік бұғыланар бұрауы бербедей. Дебіттері. Мен әме әйегіттен бірі ұйтығым. Дебіті Иисус. Онны хоруйда атаққытына... Мен әме, қанлық бір аппынан итіннік бұғыламыппын, әйеғі әтем. Иоанн сүрәқтір көңілін қантан ұлбытай. Таңараттан ду, жонтон ду. Мияқы құрайдан. Кенелер бәйелерін иккерділарығар сөбәләс біттірі. Таңараттан дейтақ бітіне, отчығы әйеге кенені тоғы айтағай бәтіққа дейдеға. Оттон, жонтон дегтенін кенелер норуаттан куттаналлара. Тоғы дедаққа Иоанн, жақчы пророк боларын бұқа бары итағайеллері. Онон, білбәппет, ден құрыйдабыттара. Отчоға мен әме қанлық бір апынан итіннік бұғылын арбын әхеқа әппеппен. Дебіте Иисус.